Hello friends song, welcome to my YouTube channel. No joto no phai kaham ya phai ou bo YouTube channel wo. Khe friends song, tini yo chung video nailai nai, gbangma sal ni yakgu ang tini yo nang bo keha video tui phai phi ha. Khe abo khe YouTube channel ni income nailai nai, GD Production YouTube channel ni income. Khe friends song, nang joto pho no sikhna GD Production YouTube channel, aro chung Kaubru music videos nai nuhmai ou Kokborok rao. Hing khe friends song, chung aro kaham kaham content nuh ou. Hing khe friends song, ang taoh nang no details sakhnari nai, abo GD Production YouTube channel ni income, abo YouTube channel di yo bung bsa income khe tong. Khe friends song, bo nang nai nuhmai khna screen wo, bo khe GD Production YouTube channel income. Bini YouTube channel ni details chung nailai nai, bini subscriber rao bsa tong, chung joto no details nailai nai. Hing khe friends song, bini videos wo chung brekhe brekhe ma content nuh hingmo khe nang nai nuhmai khna bini videos bo YouTube channel di yo chung kaham kaham no content mai ou, nai di nang nai nuhmai khna ro wo. Khe nai di gbangma no videos chung nai nuhmai ou. Hing khe bini bo videos wo gbangma no videos wo millions of views phainaima rao tong ou. For example, nang nai di bo Gulapi, bo music videos 1 million 5 month ni bsing yo, khe tre bodei khe gbangma tong ou. Hing khe tre keha khe nai di bo 7 month ni bsing yo 2.2 million views, bodei khe gbangma no tong ou, tre pho no tong ou. Hing khe nang nai ni bo khna 3.7 million views rao tong ou. Khe bodei khe bini channel di yo chung kaham kaham music content nai ye nuhmai ou. Khe friends song, bo YouTube channel di yo bung bsa income khe tong, chung abo no no nailai nai. Hing khe friends song, ang taoh nang no Google Chrome browser wo thanng ye bini A to Z details hai khna nai, nang video no choya han nai tong di. Khe je channel kta phai tongnai rao nang channel subscribe khe ya khong khe channel no subscribe khe tong di, bodei khe content nai man bo panda wo. Khe phai di chung taoh nailai nai. Hing khe friends song, ang taoh Google wo phai souhphai ha. Hing khe bo Chrome browser wo ang YouTube channel ni income naimo panda wo Social Blade website wo thanng nai. Social Blade website wo thanng ye chung nailai nai. Bini A to Z details chung ro analyze khe nailai nai. Hing khe friends song, taoh bo website open ong ha. Website open ongmo ni yakgu wo jang side bai khe bini YouTube channel ni link chung ro ri nai. Ang already copy khe pai tongmo tong, ang ro paste khe nai. Paste khe hing khe no bini YouTube channel ni details chung ro nai ye nuhmai nai. Hing khe nai di friends song, ang bo no search khe paimo ni yakgu khe bini YouTube channel ni je details tongmo rao phai ye nuh yag phai ha. Hing khe nang pho no nai nuhmai khna. Khe friends song, phai di chung taoh bini A to Z details poila chung income no nai ni skang, chung bini details no skang, channel details no skang nailai nai. Khe friends song, tini jora wo GD Production YouTube channel wo 15 khan videos upload ong ha. Hing khe aro ni bsing yo bini total subscriber tongmo khe 66.6K subscriber tong ou. Means, 66,600 plus subscriber tini bo bini YouTube channel wo tong ou. Bo 15 khan video ni bsing yo bini channel wo asuh followers ba subscriber tong ou. Hing khe bini YouTube channel chung total views no nai ha sing khe joto videos, all videos no chung la sing ye bini total rao wo views phaimo khe abo khe sa 1 crore 19 lakh 61,451 total wo bini bo 15 khan video wo joto suh tini jora wo total views phaimo abo 1 crore 19 lakh 61,451 views phai ha. Hing khe country to chung joto si ou India. Khe ro IN means India se. Hing khe bini channel raisa yagmo ni date le mphuh hing khe November 9th, 2021 no se bung bo channel no start khe ou. Hing khe bo channel no start khe paimo ni yakgu tini jora wo bung asuh jora wo grow tong ha. Hing khe phai di friends song, taoh le chung bini income rao no nailai na. Hing khe ang ro sa zoom khe nang no phnuh nai bini monthly earning. Khe friends song, nang ro srai khe nai nuhmai khna estimate monthly earning hing ye, bo khe GD Production YouTube channel ni income. Hing khe chung taoh wo bo estimate monthly earning wo bsa ro tong ou hing khe $190 ni ching ye $3,000. Hing khe friends song, bo dollar se $190 ni ching yo la sing ye 3K dollar ni jora bini income phai ou per month no. Hing khe ro Social Blade wo exactly income le phnuh ya, arphuh no bini je views phaimo ni bsing di yo bini bsa generate ong abo se ro wo phnuh yag ou. Hing khe friends song, phai di chung taoh nailai nai. Calculator open khe ye bo no Indian rupees wo bsa phai, chung bo no calculation khe nailai nai. Hing khe ang taoh ro calculator open khe ha, calculator open khe ye ang ro nang no phnuh nai $190. $190 no chung nailai sna. Ma hing khe jang 3K dollar le abo le phai ya. Ma hing khe asuh YouTube channel stay wo le 3K dollar le phai mi ya, plus ro music videos ni asuh income pho no phai ya. Khe chung bo $190 no chung nailai na. Hing khe bo slái bang pho no phai mai ou abo le, ma hing khe millions of views phai tongmo ba. Hing khe $190 no chung nai ha sing khe $190 multiply by taoh Indian rupees bsa chole tong, Indian rupees khe 81 rupees chole tong ou dollar wo. Hing khe chung bo $190 no nai ha sing khe bini YouTube channel ni income 15,319 rupees per month no phnuh ye tong. Khe friends song, chung joto no si ou bo no $190 le bini pho thaoh ya se phai ou bini income le. Bo je ro estimate monthly earning yo chung nuhmo $190 ni ching ye 3K dollar hingmo. Hing khe ro ni bsing yo no bini income tong ou hing ye bo YouTube channel, bo website chung no phnuh ou. Hing khe chung bo bini channel ni views rao no nai ha sing khe chung ro wo bini phai ya hing pho no $300 rao le phai nai, $300 rao le phai nai hing ye ang mchu. Tma hing khe asuh bini views kaham kaham phaimo di yo. Hing khe friends song, chung bo $300 no taoh le chung 81 rupees bai khe per month wo bsa phai chung nai nuhmai nai. Khe friends song nai di, bini bo YouTube channel di yo bung 25,000, almost 25,000 per month bini bo YouTube channel di yo bung income khe ou. Khe friends song, bodei khe no bung bo ni slái gbang pho no mai mai ou, $500 rao pho no phai ye tongmai ou, hing khe chung exactly income le si ya. Bo YouTube channel, bo website wo je ri yagmo abo ni dei khe se chung nailai kau se. Hing khe bo bini bo $300 ya $500, $1,000 pho no phai mai ou. Khe bo no GD Production YouTube channel ni income nang taoh nai nuhmai khna. Hing khe jepho ro ni bsing yo hing ye naila di na, 190 nching start khe ye 3K nching tong ou, hing khe nini $1,000 pho mai ou, $500 rao pho no phai mai ou. Hing khe bo no GD Production YouTube channel ni income, khe bung almost ro wo bini 50,000 rao phai ye tong khna. Hing ye ma chung income, hing khe je ro chung je idea khemo khe bo 24,000 rupees bung bo YouTube channel di income khe ou. Khe bo no friends song GD Production YouTube channel ni income, nang bung no support khe ni mchung khe aini description box wo bini YouTube channel ni link tong ou, nang abo di thanng ye subscribe khe mai ou. Hing khe friends song nang je tre YouTube channel ni income si ni mchung khe aini comment box wo comment khe mai ou. Tuima YouTube channel ni income nai ni mchu, nang abo no ano comment box wo comment khe ri di. Khe friends song nang taoh le nai nuhmai khna GD Production YouTube channel ni income. Khe friends song nang pho no bodei khe ye YouTube channel income khe ni mchu khe nang pho keha YouTube channel create khe di. Are ong tongmo slái ye nang part time khe bo samung khe di, nung videos rao snam ye, nung videos rao upload khe di, nung sometimes wo time mai pho rao are tong pho rao wo nung videos rao create khe ye YouTube wo upload khe di, hing khe nung rung ya hing khe aini channel wo subscribe khe tong di, aini channel ni yo nang snung mai ou, brekhe YouTube channel khuloi yag nai, hing khe YouTube channel khuloi ye brekhe videos rao upload khe yag nai, thumbnail rao brekhe snam nai, joto no aini bo videos ni di yo nang snung mai ou, are bo ye nang aini YouTube channel pho subscribe khe ye tong mai ou. Khe friends song, nang taoh le bo video no cha yag khna hing ye no ma chung ou, khe nang comment khe ni ta pau di, khe channel wo ktang tong khe bo channel wo subscribe khe ye tong di, bodei khe video naimo bo panda wo, hing khe tini jora last no chung next video malai nai, joto no khakchang.